Pwy yw'ch darpar gwsmeriaid? Ydych chi'n gwybod? Does dim ots pa mor ddau o’ch cynnyrch neu eich gwasanaeth, dyw pawb ddim yn mynd i'w prynu nhw. Ffactor holl bwysig ar mwyn sicrhau llwyddiant eich busnes yw gweld pwy o’r bobl sydd fwyaf tebygol o brynu gennych chi a'u targedu nhw. Mae'n debyg bod gennych chi syniad eisiol pwy yw'ch darpar gwsmeriaid. Er enghraifft, os ydych chi'n gwerthu cywynau defnydd, mae'ch cwsmeriad yn dybygol o fod yn bobl gyda bybanod bach sy'n poeni am goste ac yn ymwybodol o'r ymgylchedd. Neu, os ydych chi'n busnes sy'n cynnig gwasanaeth cyfieithi'r Gymraeg, byddwch chi'n canolbwyntio ar fusnesau a sefydliadau sydd naillai a swyddfa yng Nghymru neu'n gweithredu yng Nghymru ac sy'n dymuno cynnig eu gwybodaeth yn Gymraeg. Mae'r enghreifftiau yma yn dangos i chi fod y grwpiau yma o gwsmeriad yn benodol iawn a bod ganddyn nhw nodweddion yn gyffredin. Beth yw'r nodweddion sy'n gyffredin i'ch darpa'r gwsmeriad chi? Mae diagram yn y modiwl yma i'ch helpu chi. Mae'n cynnwys cyfres o gwestiynau gallwch chi ei defnyddio i nabod y grwpiau neu'r segmentau yma. Mae'r cwestiynau'n ymrywio a dybynnu ar ydych chi'n gwerthu'n uniongyrchol i gwsmeriad tai fusnesau eraill. Gadewch ni edrych ar y cwestiynau yn gyntaf, ac dechrau gyda'r pethau sylfaenol. Pwy ydyn nhw? Wrth feddwl am gwsmeriad, mae hynny'n golygu eu rhyw, eu grŵp oedron, ble mwn nhw'n byw, yn gweithio, neu'n chwarae, eu dewis iaith, eu tarddiad ethnig ac ati. Efallai y byddwch chi'n ei chael i'n fuddiol gwybod beth sy'n cymell bobl, beth yw ei hobiau neu diddordeb nhw. Wrth werthu i fusnesau, byddwch chi am gael gwybod i ba fath o fusnesau yr chi'n bwriadu gwerthu beth yw ei maint a ble ma nhw, a hefyd teitl swydd pwy bynnag sy'n gwneud y penerfyniad i brynu. Oth gwrs, fe chi hefyd gael gwybod a oes unrhyw un arall yn ymwneud â'r prynu. Yn aml iawn, efallai bydd rhywun arall yn y cwmni'n cael cais i gasglu'r wybodaeth gychwynol ac y bydd pwy bynnag sy'n gwneud y prynu'n penderfynu ar sail hynny. Yr ail beth y byddwch chi am gael ei wybod yw o ble maen nhw'n cael gwybodaeth am gynnyrch a gwasanaethau fel eich rhai chi. A hefyd, gan nad ydyn nhw'n gallu defnyddio'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth eto, beth maen nhw'n defnyddio ar hyn o bryd, pa mae'r aml maen nhw'n brynu ac o le. Nesa, byddwch chi am gael gwybod beth sy'n bwysig iddyn nhw am y math yma o gynnyrch neu wasanaeth. Mewn busnes, efallai mae'r mynd i prawf y byddwn nhw'n ei defnyddio wrth brynu fydd hynny. Efallai y byddai'n fuddiol cael gwybod beth maen nhw'n chwilio amdano wrth brynu eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Pa ganlyniadau? Yn ein henghrefft, efallai gwelwch chi fod manteision amgylcheddol cywynau defnydd ar frig y rhester i grŵp penodol o bobl, a bod hynny'n bwysicach lawer iddyn nhw na'r arian y gallwn ni arbed. Mae nhw wir eisiau cymryd cam bach teg at achub y blaned. I gwsmeriad y gwasanaeth cyfieithi Cymraeg, efallai mae cywirdeb y cyfieithiadau yw'r peth holl bwysig. Cofiwch y gall fod gan bobl rhesymau cydd dros brynu rhywbeth a bod hynny'n wir am ddefnyddwyr ac y mud busnes. Mae'n bosib eu bod nhw'n poeni am ba mor dda y bydden nhw'n edrych wrth brynu'r cynnyrch neu eu bod nhw am gael y cynnyrch diweddaraf neu fwyaf blaengar. Mae'r rhesymau cydd hyn yr un mor bwysig ond yn aml iawn yn fwy anodd y lawer i ddatglu. Felly, cofiwch rhandon o falus ar eu hytebion. Mae pris yn ystyriaeth bwysig rydych chi am gael gwybod faint mae'ch darpar gwsmeriad yn barod i'w dalu. Mae'n beth da defnyddio bandiau prisiau wrth wneud hyn, yn hytrach na frisiau penodol. Rydych chi am sicrhau eich bod chi yn y cyffiniau iawn o ran pris, nid cael gwybod i'r gynog. Un ffactor pwysig sy'n wahanol y myd busnes yw bod rhai sefydliadau'n defnyddio consortiwm prynu neu fod ganddyn nhw broses gaffael neu dendro ffurfiol. Os nad ydych chi'n gwybod hyn, efallai byddwch chi'n gwastraffu llawer o amser ac ymdrech heb siwnts yn y byd o lwyddo. Defnyddiwch y templed yn y modiwl yma i ddechrau casglu gwybodaeth am eich darpar gwsmeriad. Drwy gael darlun clir o bwywch gwsmeriad, bydd gennych chi sylfaen gadarn i adeiladu'ch busnes arni.